الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا صدق الله ربنا الأعلى Muhterem cemaat-ı muslimin, sayğılı musulmanlar! Yüce Rabbimiz oquğanım şu Hucurat suresiniñ on ekinci ayeti kerimesinde böyle buyurmaqta, buyurmaqta, Ey iman etken kimseler, ey müminler! Zannıñ çoqusından, ziyadesinden uzaq turuñız. İnne ba'da-zanni ithm, iç şübesiz, zannıñ bir qısımı günahtır. Yani bir kimse aqqında yaramay tüşünmek bu günahtır, dey Yüce Rabbimiz. Ve lâ tecassasu, ve bir-biriñizniñ allarıñıznı araştırmañız, casuslıq yapmañız, ve biriñiz digeriñizge, bazılarıñız başqalarıñızğa ğıybet etmesin, öşek yapmasın, dep buyura, emir ete, yasaq ete Yüce Rabbimiz. Buharide keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, aynı bu manada, Bir-biriñizniñ qusurlarını araştırmañız, bir-biriñizniñ şahsiy allarını araştırmañız, bir-biriñizge aset etmeñiz, qısqanmañız, bir-biriñizge sırt, arqañıznı çevirmeñiz, bir-biriñizge qarşı kin, nefret tutmañız. Ey Allahnıñ qulları, ağa-qardaş oluñız, dep buyura Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Elbette, Yüce Rabbimiz Allahu Teala insannı eñ şerefli varlıq olaraq yarattı ve insan üstüne bu dünyada başqa bir kimsege buyurmağanlarnı buyurdı. Ve oña köre de insan bir irade saibi olaraq Allahnıñ yolunı añlı olaraq tutmaq mümkün olğanı bir varlıq olaraq eñ şerefli yaratıqtır. Ve insan işte eñ şerefli olğan derecesine öz imanı ile irişmekte, Allahqa iman etip, Allahqa inanıp ve Onıñ qoyğan nizamını añlı şekilde saylap yaşap böylece irişmekte ve imanına da şu şekilde kemalatqa iriştire. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinden añlağanımız kibi, bir mümin, inanğan bir kimse imanı neticesinde işançlı insan derecesine kele. Yani er bir mümin imanı pekingende, imanı daa da böyle quvetli olğanda işançlı bir insan alına kele. İşançlı insan ise, yani er bir müminniñ olması kerek olğan bir husus, İşançlı bir insan öz tilinen ve öz elinen iç bir kimsege iç bir vaqıt zarar bermez. Ne musulman olğan, musulman olmağan, kim olsa olsun, bir de bir insanğa, ayvanğa ya da başqa bir kimsege tilinen ya da qolunen iç bir vaqıt zarar bermez. Bizim dinimiz, İslâm dini, Ağa-qardaşlıqnı, din qardaşlığını beñzersiz misallernen añlata. Peyğamberimizniñ hadislerinde keçkeni kibi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, meselâ, bizim musulmanlarnıñ episini, musulman ümmetini bir bedenniñ uyum içindeki azalarına oşata. Yani bir beden dayın musulmanlar dey, bir de bir yeri ağırsa, bütün bedeni ağıra, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ya da başqa bir hadisinde musulmanlarnı qardaşlıqta bir binanıñ tolaları, taşları, kirpiçleri, kirpiçlerine oşata. Ve nasıl ki bu tolalar, taşlar bir-biriniñ içine kirip bir binanı tutqan olsalar, musulmanlar da bir-birini tutıp bu İslâm ümmetini, dinini tutmaqtalar, dep buyura. Ve. Peyğamberimizniñ hadislerine esasen, bizim qardaşımıznıñ, bizim ağamıznıñ, musulmanlarnıñ canı canımız, şerefi, namusı namusımız ve şerefimiz ve barlığı barlığımız olmaq kerek. Qardaşımıznıñ canı, malı, izzeti ve şerefi toqunılmazdır, er er bir musulmannıñ. Ve dinimizge köre er bir insannıñ da aynı şekilde Canı, sağlığı, şerefi, namı, qorantası, nesli, malı, er şeyi qorçalanğandır dinimiz boyunca. İnsanlar şimdi informatsiya asırında yaşay. Er taraftan türlü-türlü malümatlar kele. Er kün biz, eskiden öyle olmaydı, amma er kün şimdi biz çoq insanlarnen laf etemiz. Telefon bağınen, internet bağınen diñleymiz, laf etemiz, añlatamız. Yani böyle pek çoq bilgiler bir-birimizden ketmekte, aqıp ketmekte. Ve böyle vaqıtta, elbette, insanlarnıñ öz qusur, öz tarafından, öz fıtratına qarşı qusur işlep, İstenilmegen sözlerniñ ya da istenilmegen, dinimiz boyunca doğru olmağan sözlerniñ aytılması, can ağırtacaq ya da yalan olğan ya da tüşünmeden doğru olmağan laflarnıñ aytılması mümkündir ve ola. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem işbu mesele boyunca Ebu Davudda keçken meselâ bir hadis-i şerifte buyurğanına köre, insannıñ Er eşitkenini aytmasında, er eşitkenini aytmasında oña günah olaraq yeter. İnsan eşitken er şeyni başqalarına aytsa, onıñ doğru olıp olmağanını ölçmeden, ögrenmeden, bilmeden bu başqalardan eşitkenini aytsa, bu oña günah olaraq yeter, dey. Yani bu dünya imtianından keçmemek içün, Allahnıñ razılığına yetmemek içün ve cennetke degil de, cehennemge barmaq içün yeter, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Başqa bir hadis-i şerifte, Müslimde keçken hadiste, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buyura ki, insanlar tüşünmeyip ağızlarından çıqqan sözleri sebebinen ceennemge ketecekler, buyura. Ona köre de, elbette, aytqan er bir sözümizge qulaq asmaq, diqqat etmek kerekmiz ve bilmegen, haberimiz olmağan şeylerni, öşeklerni, iftiralarnı, böyle bunıñ kibi sözlerni aytmamağa tırışmaq kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizler içün eñ güzel misaldir. Er bir saada olğanı kibi, bu saada da eñ güzel bir misaldir. Ve Peyğamberimiz aytqan laflarında pek hassas edi. Yani aytqan sözü er daim yerinde edi ve Peyğamberimiz nafle iç bir söz, laf aytmay edi. Ve iç bir kimse aqqında nedir ki, yalan bir şey ya da uydurılğan bir şey ya da haberi olmağan bir şey degil, başqalar aqqında olarnı ıncıtacaq sözler bile yaramay, böyle kelecek sözler bile aytmay edi. Eger bir de bir kimsede yaramay bir areketni, yaramay bir alnı körgen olsa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ya onıñ özüne bunı ayta edi, ya da cemaat arasında adını bermeden böyle ayta edi, İnsanlarğa ne ola da, mına böyle areketler yapıla, dep bunı ayta edi ve bunı eşitken kimse, bunı yapqan kimse eşitip, özü añlay edi onıñ aqqında Peyğamberimiz bunı aytqanını. Başqaları yanında utandırmay edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve elbette ki, biz de böylece areket etmek kerekmiz. Peyğamberimiz öz hadislerinde bizge buyurğanınen, Allahnıñ adından, Allahnıñ iradesini bizge bildirip, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge emir etken, ğıybetten, öşekten, yaramay tüşünmekten, suizandan, ya da başqa insanlarnıñ hususiy allarını, yani bir insannıñ ancaq özünen alâqalı olğan allarını araştırmamağa emir etken edi. Ve bundan uzaq olmağa emir etken edi, ve Peyğamberimiz aytqan edi ki, Ya hayırlı bir şey ayt, ya da indeme, ya da sus. Yani hayırlı bir bir söz aytılmaq kerek, hayırlı bir söz, faydalı bir söz olmasa, boş sözlerni aytmamaq kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü böyle edi ve bizge de bunı ögretip emir ete edi. Ve hususan, sadece insanlar arasında laflarnı biz közetmeymiz. Elbette, bunen beraber yazışmalar, eski vaqıtlarda mektüpler edi, a şimdi er kes internette bir-birine yaza ya da içtimaiy ağlarda bir-birine yazalar ve kimerde bilmegen şeylerni ya da tam olaraq Emin olmağan, tam olaraq öyle olğanını bilmegen meselelerde bir-birinen davalaşıp başlaylar internette, hususan yaş kimseler ve büyük yaşta kimseler atta. Ve böyle allarda, elbette ki, biz tam olaraq bilmegen şeylerni laf etmemek kerekmiz ve fitnege açılğan qapularnı qapatmaq kerekmiz ya da olarnı iç açmamağa tırışmaq kerekmiz, elbet. Yüce Rabbimiz İsra suresiniñ 36-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyurğan, Aqqıñızda bilgin olmağan şeyin peşine tüşme. Eger maiyeti, asılı ne olğanını bilmeseñ, onıñ peşine tüşme, dey Allahu Teala. Çünki qulaq, köz ve yürek, bularnıñ episi ondan mesüldir. Bütün organlarımız mesüldir ve biz cevap berecekmiz, eger bilmegen şey peşimizden, peşinden tüşsek ve fitnege qapı açsaq. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem cemaat, er bir musulman, er bir mümin öşekten, yalandan, iftiradan, suizandan, bir kimse aqqında yaramay tüşünmekten, eger kesen-kes delil olmasa, yaramay tüşünmekten uzaq olmaq kerek. Çünki bularnıñ episi musulmanlar arasında, soy-sop arasında, qolum-qomşu arasında, yaqınlar arasında olğan işanç, sevgi ve sayğı duyğularını yoq eteler. Ve öşek, yalan, iftira ve yaramay tüşünmek, kin, nefret ve duşmanlıq duyğularını qozğalaylar, olarnı ortağa qoyalar. Biz ise bulardan episinden uzaq olmaq kerekmiz ve bularnı toqtatmağa tırışmaq kerekmiz. Ona köre de, asılsız haberlerden insanlarnıñ, musulmanlarnıñ, musulman ya da musulman olmağan insanlarnıñ namuslarına lekeler kele, qorantalar, aileler dağılması mümkün, qardaşlıq ve dostluq zarar köre. Bulardan epimizden, epimiz bulardan mesül olacaqmız elbet ve ona köre aytqan sözlerimizge, yapqan areketlerimizge mıtlaq ve mıtlaq diqqat etmek kerekmiz, farqında olmaq kerekmiz. Sayğılı, sayğılı musulman, musulmanlar, aziz musulmanlar, Yüce Rabbimiz bizge bu dünyanı bir imtian olaraq sundı, bir imtian dünyasıdır bu. Ve biz Allahnıñ razılığına yetmek içün hayırlı işlerni becermek ve yaramay günahlardan, yaramay areketlerden, sözlerden uzaq olmağa tırışmaq kerekmiz. Ahiretke nimetke irişmege istesek, yani Allahnıñ razılığına ve cennetine irişmege istesek, elbette, öz zeinlerimizge, aqıllarımızğa, tüşüncelerimizge, göñüllerimizge, yüreklerimizge, tilimizge, elimizge, qolumızğa ve başqa bütün beden azalarına saip çıqmaq kerekmiz ve ayatımızda müminge yaraşır şekilde yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Biz, er bir insanda bir qusur bardır, er bir insan qusur yapa, kimerde günah yapa, ufaq ya da büyük, çoqmı ya da azmı, amma er bir insan Allahtan bağışlav tilemek kerek ve mümkün olğanı qadar dinimiz boyunca yaşamağa tırışmalı. Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda olmağa nasip eylesin, bu yolda ilerlemege nasip eylesin. Musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayete bi taqvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekr ve Umar ve Usmân ve Alî ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn ve annâ ma'ahum bi'affike ve keramike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer rahimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimîn. Ve vahhid sufufahum ve cma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.